Asina nos konferensia ku ta bini dia 4, ku ta djasabra awo, ku nos tur nos oradornan, hopi di nan no por a make pa awe, pero mi ta kere e ta bai ta un dia sumamente ku ta bai ta hopi atraktivo pa nos pueblo di Aruba. Vooral nos ta topa e tema di mental health, tambe ku John Cruz ku e medisina avansa. Anto mi ta kere esei ta bon pa nos pueblo, tambe pa nos hobennan. Boso a ripará kiko ta pasando afó den nos komunidat. Anto mi ta kere nos hobennan mester e tipo di tópikonan asina, e guianan tambe, e atenshon tambe pa duna nos hobennan ku pa nan sa hey, nos ta ei pa nan tambe. Nos tin e parti spiritual, ku tambe nos tin Pastor Gino tambe. Nos tin tambe e parti di finance ku ta Francis Groeneveld. Tambe nos tin e parti di sex. Sex coach, tambe ora ora papia e parti di sex mi ta kere nos homber nos ta hopi reserva den e parti ei, pero ora nos hinka esei hunto mi ta kere e ta sumamente importante pa nos tin tur e e variashon ei riba un scenario ku ta hasi sumamente importante tambe, anto bo bo ta wak e variashon ku ta bai hasi un impakto sumamente grandi mi ta kere pa dia kuatro ro. Bo sa mi a wòrdu yamá ku e board membersnan i nos a papia kiko ta E difikultat di hende hòmbernan pa intimidat durante nan seshonnan ku e hende hòmbernan ku e parehanan. Anto e punto nei ma koi nan, anto mi ta bai amplia nan durante e dia einan. Dus si hendenan ke sa mas kiko ta komi bebe kinan na Aruba pasobra tin hopi problema den e área ei. Mundial intimidat ta un e pakiko di diborsio, di separashon. Esei no ta wòrdu bisá, pero esei e mayoria separashon ta pasobra e sèks no ta bon. E tema ku ami ta bai konsentrá riba dje ta pa e dia ei ta si nos tin e boluntat. Nos mindset eigenlijk, mi ta bai bin ku un frame pa hendenan por komprondé Eigenlijk kaminda pakiko hendenan tin biaha tin difikultat pa switch, nos ta papia di paradigm shift, kinanan di kambia bo forma di pensa. So bo no por kambia hende pero bo por influensia hende i dor di influensia hende e ta bin ku hopi doló. Pasobra bo tin un bai hasiel intenshonalmente, anto ya e pregunta ta keda bo ta willing pa hasi esei? Bo tin e boluntat pa bai hinka energia den esei? Dus eseinan ta e topikonan ku ami ta bai kubri, dus e boluntat. Versus e capacidad tambe, stemmen e will en skill. Y ta esey eigenlijk si e intencion ta pa esnan cu yega enanan pa nan comprende eigenlijk unda nan nan tin un bista unda nan ta den nan bida y pakico nan ta eybanda tambe y unda nan por acudi pasobra tin diferente profesional e dia enanan anto ya cada un mi ta kere por contribui sigur na e gap den di kada persona y mi ta kere hunto nos por haci bida sigur sigur.